Merak etme Esin abla. Gündoğdu abim Allah'ın izniyle şifa bulup dönecek Erzurum'dan. İnşallah Gökçem. İnşallah. İnşallah siz de bu yaşadıklarınızı atlatacaksınız tez vakitte. Gökçe. Ben Tuğtekin Bey'le konuştum. Ne? Ne dersin abla sen? Abla niye konuştun Tuğtekin Bey'imle? Keşke konuşmasaydın abla. Ben bilirim. Tuğtekin Bey'imin öfkesi artmıştır şimdi. Gözümün önünde zebil olmana gönlüm razı gelmedi. Ne edeydim? Acına sırt dönüp yok mu sayaydım sessiz feryadını? Abla. Ne olur affet beni abla. Gayrı ne edeceğimi ne diyeceğimi bilmez oldum. Abla. Tuğtekin Bey'im Gökçe'yi bağrıma basacağım dedi mi? Onu affedeceğim dedi mi abla? Yoksa cehennem ateşlerinde beni yakmaya devam mı edecek? Öyle deme kardeşim. Muhakkak gerçeği anlayacaktır. Bir erin öfkesi ne denli büyükse sevdası da o denli büyüktür. Bunu bil. Bak Gündoğdu Bey'imle bana. Biz ne badireler atlattık, ne acılar çektik. Lakin sevdamız kazandı sonunda. Önünde sonunda sizin de sevdanız kazanacak Gökçem. Öyle mi dersin abla? Tuğtekin Bey'im beni hala sever mi? Elbet sever. Hem yalnız senin yüreğini mi yakar sanırsın? Kendi yüreği de cayır cayır yanar. Her nefesinde ciğeri yanar. Ben Tuğtekin Bey'in gözlerinde gördüm bunu kardeşim. Sen dik dur. Metanetli ol. Su akar, yolunu bulur. Halime Sultan, bir ihtiyacın olursa haber edesin. Sağ olasın Banu Çiçek. Zaten yeterince yoruldun. Allah Allah. Nedir bu halleri böyle? Ertuğrul Bey'in bir şey mi oldu? Nedir bu haliniz böyle?
Doğanay.